Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di Ngaji Gus Baha 82. Semoga kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali ini guru kita tercinta, beliau akan menyajikan ceramah beliau yang berjudul Cara Allah Subhanahu wa Ta'ala membuat engkau bahagia. Pahami juga doa Nabi Ibrahim tentang rizki. Tonton videonya hingga selesai biar tidak gagal paham. Mari kita simak bersama kita Ngaji Gus Baha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasihatu lan sehat la yarifu ora ngerti kodro ing kadare sehat sapa ilal mardo kecuali sing lara jamu maridin jamaah wong lara ya ilas ahli sakobi kecuali wong sing duweni sifat lara wal hayatu te urip iku la yarifu ora ngerti kodro ing kadare hayat sapa ilal maut kecuali pira-pira wong sing mati. Niki sing penting kula terangno niki nggih masalah kula niku tak niate teng dunya nerangno tauhid. Niku kalimat niku sampean baleni malih fa inna syai'a innama yu'rafu nabu bididdihi nabu fa inna syai'a innama yu'rafu bididdihi. Terus para ulama-ulama hakikat Allah gawe ireng niku ben ketok putih. Terus Allah gawe ireng niku ben sing putih ketara putih. Jadi ireng digawe niku mboten niat gawe ireng tapi ben mlebu kaidah wa bididdihi tatabayyanul asya'u. Di garis putih itu kelihatan putih sekali kalau didampingi apa? Hitam. Sehingga hitam ini malah berfungsi mencerahkan apa? Putih. Maksudnya ngaten, kalau saya dan umumnya ulama siapa saja yang mencintai tauhid, termasuk ulama modern sing kabudute dibom nih, berorian teng sarang mucal niku. Kitab Kubrul Yakiniyat. Jadi cerita tahadus ini mas, saya pernah ngajar 6 tahun kalau gak 5 tahun Fan Kubrul Yakiniyat teng Madrasah Ghazaliyah. Itu karangan Sayyid Ramdan Al-Buti. Kita tahu beliau akhirnya mati semua dibom di Syria gitu. Itu sebetulnya ilmu yang beliau utarakan ya lazim ya nggak ada yang aneh, semuanya lazim sesuai konvensi ilmu tauhid, ilmu kalam. Tapi umumnya ulama modern yang aku yakin diridani pangeran biasanya tetap punya sisi yang kesamaan bahasa. Misalnya fikih yang dikarang Madzhabul Arba'ah dulu tentu orang sekarang pahamnya lewat Wahbah Zuhaili. Usul fikih yang dikarang Zakaria Al-Ansori mungkin orang sekarang pahamnya lewat Abi Zahroh yang di Mesir baru tren-trennya misalnya. Di Indonesia misalnya lewat Bazubair, Basahal. Karena biaya kita juga punya utang sama ulama modern. Ya Jokowi santri-santri khusyuk ngerti kayak kita modern moh. Jenengane kita kuno. Kan kita kok zakat emas ku piro? Isruna miskolan. Dia iku piro? Isruna miskolan. Mergo dene mau maca kitab modern. Jadi ra roh konversi isruna napa? Miskolan niku jenenge geblek napa? Bareng takoki. Iso jamak salat piro? Sittata asyara farsakhon. Lah ya iku piro? Sittata asyara farsakhon. Kita tetap butuh ulama modern karena mereka yang mengkonversi itu. Misalnya isruna miskolan itu sama dengan misalnya sekian dinar. Saat dinar itu 4,25 gram. Kalau 4,55 gram, ya kira-kira isruna miskolan itu sekitar 89 gram. Kalau 89 gram atau 84, kowe seneng zakat larang tak murah? Iki tak tes. Kowe seneng nisab zakat larang apa murah? Larang, medit berarti. Harga efeknya itu kowe nak darani wajib iku 69 gram, berarti kan dia 64 ra wajib zakat. Konangan asline. Jadi uang milih nisab larang itu mesti medit. Ora kok mungkin medit. Mesti medit. Alasannya ikhtiyat, tapi tetap dadine iku medit. Kalau orang tahu debat be wong kalah kecuali pisan debat be wong medit, wong mesti kalah kok. Mergo apa itu? Teke wong medit itu cerdas no. Mergo tukang perhitungan no. Wong lomo kan biasa dibulatno no. Repot wong medit wis. Mari cepet kiamat. Sampeyan tak beda iki.
Ini penting kalau terang ya. Sehingga ilmu tauhid yang dikarang Imam Ghazali sekalipun itu ya kadang kita tidak tahu logika klopnya kecuali dikarang orang modern. Saya utang jasa ya, termasuk saya sering cerita di sini. Saya dulu ngaji sama Mbah Mun itu kitab Al-Husnul Hamidiyah. Itu dikarang orang kemarin sampai sekarang jadi pelajaran di madrasah sana. Kelas pinter ini kelas kali ya? Kelas 2 aliyah. Aliyah diniyah maksudnya orang aliyah kurikulum. Apa dano. Ngeten bisa dirungokno tenan. Di antaranya komentarnya Said Rabdan Al-Buti dalam Kubrul Yakiniyat itu. Beliau cerita begini. Ayo do goblok bareng atau pinter bareng. Ini saya kalimatnya persis seperti ini. Kenapa dalam latihan tauhid itu kan ada sifat berapa? Kalau latihan tauhid sifat wajib, sifat muhal, sifat jaiz. Terus sifat wajib itu berapa? 20, terus muhal 20, wajib jaiz ya 1. Kowe rasa kuwatir ngapalane angel wong iku karek malih wae gerbar wajib ya. Dadi ra perlu kapal kabeh. Pokoke 7 iku ya sing 7 kan bolak-balik. Ya 7 kan diulang-ulang. Wujud terus enggak ya wujud sitok ya kidam bakok mukhalafatul hawadisi yamuhu fi nafsihi. Kayak itu bukan Mustafa bahkan kan ngitungnya piye wujud sifat nafsiyah terus kidam bakok mukhalafatul hawadisi yamuhu fi nafsihi wahdaniyat sifat salbiyah ya. Terus mulai sifat tenan itu kan kudroh, iroda sama basor, kalam. Terus mulai natijah sifat apa? Maknawiyah berarti ya. Kan terus kudroh. Pokoknya karek bentuk master apa? Karek bentuk apa? Master kalian isim fa'il. Ndak irung ana tenan. Kok nak tau hitung papat orang bus warga mau dibiji malaikat iki. Sampeyan saiki tak bedhei. Jare saya Abdul Al-Buti. Sebetulnya manusia itu tidak pernah tahu Allah. Nganti cerdas kaya apa iku wong ora tau roh pengiran. Tapi baru kayak wali aneh itu luwih mukhal. Iki kalau balen wali aneh itu luwih mukhal. Akhirnya kita itu ngerti pengiran. Dulu saya itu rapati cocok mbek saya Abdul Budi. Karena kula itu termasuk wong para pengiran. Jadi roh ilmu aneh-aneh ora cocok. Mergo aku ora usah iku ya roh pengiran. Jadi tak anggap saiki kok piye saya naik dhewe. Karena saya guru ya tak teliti itu tangan-tangan kok ono bener ya. Terus saya baru tahu itu Syekh Nawawi yang orang tafsir Munir, Syekh Nawawi Al-Bantani itu. Syekh Nawawi sing murid ning ndi? Banten wis ning Mekah. Ora ngengetno putune saiki wakil apa ora usah ngono, mari kampanye. Ora usah ngono, sokoe ngono mbotenan ora aku ya ora roh putune. Aku ya ora roh sanate piye, silsilah piye, kamu kok kampanye. Pokoke Syekh Nawawi ngono. Yang jelas saya punya kenangan khusus sama Syekh Nawawi karena saya Lukman ini cucunya orang yang dulu garwa bojo terakhir saya sinten Nawawi. Jadi Syekh Nawawi itu bojo terakhir itu dikene muridé. Paham ya? Apa? Mergo nom. Terus muridnya paling alim pun termasuk buyut-buyut kula nggih buyute Mbah Lukman. Lan kula tahu banyak tentang sejarah Syekh Nawawi. Kok buyut-buyut kula marisi bojone napa? Ya saya ilmu nih, jadi ya marisi ilmu nih, ya marisi tujuh nih orang dah. Oh, nggak tahu dididik asal. Tapi bojo paling nom kan, bojone ku akeh. Lama di sini bojone akeh. Minimal 4. Tapi nak sing dirabi iso 5, iso 10. Tapi perangkatan itu 4. Ya mau durung-durung aku terapi tak takut ya. Terapi ping 20. Tapi awalnya 20 langsung ya napa? Apa asal payu ono sing gelem terus. Ya agak kira payu alhamdulillah. Pun kurang ana tenan. Syekh Nawawi itu kan kalau nanti sinau tafsir Munir dan saya punya rencana membaca tafsir Munir entah kapan. Tapi saya pernah sinau khatam, saya takriri. Itu beliau ngendikan gini, fa inna ma'rifata sifatillah iku la tu'rafu illa bisulub. Saya masih ingat, beliau menghentikan tidak asalin tapi sulub. Sulub itu jama'i salbun. Karena kita memastikan sifat-sifat Allah itu akal kita, muntaha aklina, puncak akal kita itu hanya mengetahui lewat sulub, lewat sifat salbiyah. Misalnya begini,
Terus saya cek lagi di kitab Ihya karena ini urusan disiplin ilmu, jadi harus ada padanan. Saya membenarkan Said Ramdan Abuti setelah melihat sekian padanan di Ihya, di Tafsir Munir, di beberapa kitab. Ini rumah nonton. Misalnya saya bilang, rumah nonton, gue biasanya nak ilmu logika itu sakarmu deh. Misalnya tisu ini tak potong terus pecah. Sebabnya terpotong ini karena tak potong apa karena tisu ini lemah? Gue latihan cerdas, ojo latihan lugu, yo. Dia ini karena tak mikir, pokoknya dia udah tawakal yang tadi mati, semua udah dia pura-pura wali, gayanya gaya wali dia, mau mikir gaya wali, mau mikir gaya apa? Dia nak wali teran rawobo, nak macam malas mikir terus piye. Nah kalau ya para pangeran tapi belum mikir. Ya kalau kaca tak pecah terus kemudian pecah, itu sebab pecahnya karena apa? Karena saya pecah apa karena kaca itu lemah? Lemah lah, agak dipecah kan ya ora pecah. Ayo. Dipecah lah, nak lemah ya ora terpecahkan. Terus sebabnya apa? Kok sebabnya pecah-pecah itu akibat. Takbir. Kanjane Mustafa. Gerti mikir bae kanjane Mustafa. Yo to wae modele wis eling pangeran pengen tadi mati wis. Yo apik ngono kanggo calon wali apik. Syaratnya wali ora mikir. Dan jare Mbah Mun, kowe jogeman hak ben dadi wali. Wali kok jalur bodoh iso, pokoke gak mikir lugu iku iso wali. Tapi nek lama kudu pinter. Tadi wali ku iso lewat jalur bodoh. Tapi ya dadi wali amatir, wali-wali sing iso dibredel maksudnya sing iso dianulir gampang anulir. Ketuane ra setuju iso di PHK kan sing wali-wali. Nek wali kok jalur ilmu sudah dikutuk. Nah, pertanyaannya adalah yang penting itu dari saya Ramdan Al-Budi, yang penting kowe iku muni ana sebabe. Ngono ya, yang penting kowe iku muni ana. Nah, karena sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Dikatakan sebab itu artinya sesuatu yang wujud. Makanya kita menamai Allah itu aslul maujudat atau musabbibul asbab atau wajibil wujud. Mergo nek kowe darani alam raya ini, misalnya alam raya ini diciptakan oleh siapa? Oh, gak ada yang menciptakan, tahu-tahu ada. Lama-lama kan kita berpendapat sebelum ada alam ini ada ketiadaan. Kemudian ketiadaan ini menjadi sebab keadaan. Kan lucu, sesuatu yang tiada menyebabkan sesuatu yang ada. Akal kita lebih menolak. Meskipun ketika akal gini, alam raya diciptakan oleh zat yang sebelum alam, yaitu Allah. Tapi soal sedurunge Allah ono zat meneh. Ya ora iso Allah, sing Allah sing iku wae. Tapi ada pertanyaan nek jangan-jangan sebelum Allah ada zat lagi. Ya sik ora sida Allah, sing Allah sing sedurunge iku. Nah, sebetulnya kita ya ora paham. Terus akhirnya piye ya ora paham. Cuma penasaran gini bisa dihentikan. Luweh mohal nak ono kesimpulan sesuatu yang tidak ada menyebabkan sesuatu yang ada. Itu jenenge Allah lebih dikenali bisulub apa? Bisulub dengan sifat salbiyah. Luwih gampang kowe darani alam disebabno oleh sesuatu sing wujud. Yang karena ini nanti kita istilahkan untuk Allah disebut wajibil wujud daripada kowe darani alam disebabkan oleh ketiadaan. Itu jenis bisulub. Makanya kita menemukan Allah nak cara ilmu tauhid disebut harame utawa mukhalid daur mbek tasal. So kita harus mikir daur tasal malah bulat meneh. Paham ya? Jadi det itu penting. Mulane kula niku nganti sakniki niku pikiran kula nggih kaget dit. Misale kula sakniki urip, rungono ben aku saiki urip, iso bernapas, iso ngamuruhin, iso ngenyek, iso macam-macam. Mau ngenyek rohen barokah ngurangi dosane nambah derajate. Jajane ngurangi ganjaranku kena ngenyekku. Tapi kan stokku ganjaranku akeh ra apa-apa lah. Jane ngritik wong dosa. Ngurangi ganjaran. Tapi kan cek cukup lah. Nah itu menurut saya cukup. Karena misalnya ganjarane mulang itu kan 100 ya. Ganjarane ngenyek loro. Apa dosane ngenyek loro cek 90. Cek susuk to. Jadi aku mau ana totalane lah. Ngono. Karena aku mulang rukin ganjaran di 100, ngenyak Mustafa paling siji lah, gak mandi loro. Berarti cek bro 90 sama. Tapi nak ngenyak Mustafa langsung dosotok kan kowe ra mulang dene. Jadi kok jadi roh aku ora oleh. Ayo rumakno ya. Iki penting ya, gue ngelatih tauhid. Ya napa nggih ngelatih napa tauhid.
setan itu kepinginnya uang itu gak berpikir, sehingga terjadilah teori tobiyah. Tobiyah itu alam ini wujud dengan dirinya sendiri. Kata dengan sendirinya sendiri itu diulang-ulang. Terus ditambahi rofahiyah, eling-eling rofahiyah itu urip mapan. Butuh kelon-kelon, butuh mangan-mangan, butuh turu-turu, butuh dugem-dugem. Karena orang ini sudah mendewakan hawa nafsu, sehingga kenyamanannya ya kelon, set, turu, jagungan, semuanya seperti itu. Nah, ini yang dikritik orang tasawuf. Sebab itu awal kekafiran adalah rofahiyah, hidup poya-poya. Karena dengan poya-poya ini orang tidak pernah berpikir serius, akhirnya tidak menemukan Tuhan. Sampai akhirnya paham komunis, ateisme, nihilisme. Saya itu pernah ketemu orang ateisme, tanya saya gini, Pak Bah, saya ini cara berpikir ateis. Saya mau iman, kalau Anda bisa membuktikan Tuhan itu siapa? Lalu buktinya apa kalau ada Tuhan? Terus saya bilang gini, betul Anda ingin iman? Ya, katanya. Terus saya pakai teori mantek, karena saya dulu pernah belajar mantek. Kelirunya orang Islam, ini rumah orang memang ini serius ya ngaji ya. Memang syaratnya ngaji harus mengenalkan sama Allah. Inti ngaji adalah mengenalkan orang kepada Allah, ma'rifatullah. Caranya adalah bina dari sokah, dengan pikiran sing sehat. Kamu betul ingin iman? Iya Bapak. Terus tak tanya, kalau ada rumah terbakar, kamu suka enggak ada orang yang bilang sebabnya kena konsleting listrik atau ada apa meledak? Atau Anda suka bilang nggak ada sebabnya sama sekali? Oh seneng yang ada sebabnya, misalnya ya tadi kena konsleting listrik atau kompor terbakar dan sebagainya. Lalu kalau alam wujud ini kamu suka ada sebabnya apa tanpa sebab? Ya suka ada sebabnya sebetulnya saya. Nah, sebab itu oleh Islam dinamai Tuhan. Sebab ini oleh Islam dinamai. Sebab itu dalam ilmu mantek, sebenarnya ilmu mantek itu nggak kenal Allah, bahkan nggak pernah nyebut nama Allah. Saya ulang lagi ya, di ilmu mantek, ilmu logika yang diajarkan di pondok-pondok itu tidak pernah nyebut Allah. Yang disebut adalah alam ini rubah, alam ini makhluk. Kalau makhluk butuh khalik. Paham ya? Alam ini sudah akibat musabab. Kalau akibat berarti butuh sebab. Yang sebab ini kita sebut musabbibul asbab. Dan sebab ini harus lebih dulu ketimbang yang disebabi. Sebab itu harus bersifat qadim. Dan kalau wujud ini butuh sebab wujud, maka wujud penyebab disebut wajib atau wujud superior atau wujud super. Kita sebut wajibil wujud. Paham ya? Sehingga wujud yang ada ini kita butuh sebab, yaitu harus ada wujud yang superior. Kita nambahi wajibil wujud. Nah, semua itu oleh Islam disebut Allah. Ya, semua itu oleh Islam. Tapi uniknya orang itu langsung iman. Betul ya orang itu. Nah, kiai-kiai tidak menerangkan gitu Bapak. Sehingga saya nyari-nyari Allah itu siapa. Mulai dulu bilang kalau Allah itu faktor alam, saya iman. Itu kelirunya kita membalik logika. Dia mau iman, tapi dia nyaman dengan istilah Allah itu apa yang dikatakan Tuhan adalah penyebab dari semua ini. Mungkin Einstein bilang itu kausa prima, mungkin orang modern bilang apa saja. Kamu sih bilang maksudnya. Jadi akal itu harus menemukan itu pasti nggak nyebut Allah. Nah Islam yang mengatakan itu. Coba sama cek saja. Ketika Allah mengenalkan dirinya, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Allah itu zat yang menciptakan. Khalaqal insana min nar. Itu nggak pernah nyebut dirinya Allah. Ya Yuhanna su'budu rabbakum. Rabbakum siapa? Alladzi khalaqakum walladzina min qablikum. Tuhanmu itu siapa? Yang menciptakan kamu, yang menciptakan orang sebelum kamu. Sebagian ayat saya kata Allah nyembahlah saya. Saya itu siapa? Zat yang menciptakan langit. Nah kemudian sifat-sifat ini oleh Islam yang punya sifat itu dinamai Allah. Tapi kelirunya kiai-kiai kalau nerangkan langsung Allah. Tentu PKI pikirannya Allah itu siapa? Padahal akal hanya punya rumus alam ini butuh penyebab. Penyebab ini kita sebut musabbibul asbab atau kausa prima atau wajibil wujud. Yang Islam secara agama menamai itu Allah. Cuma langsung Allah mesti ditanyakan Allah itu siapa? Paham ya? Nah itu kelirunya kita. Kita juga ikut keliru dalam apa? Merekonstruksi apa? Bangunan apa tahu? Makanya di Quran itu sering nyebutnya itu apa sifatnya dulu. Ini penting saya utarakan. Jadi ini penting sekali ya karena nanti
sampean senajan to muridku, kula muridé Mbah Mun, muridé Bapak, nganti muridé Nabi, nanti ketemu mungkar nakir. Itu tidak bisa kecuali kamu punya kemapanan logika. Jadi taklid itu tidak bisa. Karena mungkar nakir itu kayak pegawai KPU, jadi nak takut itu tebak-tebakan. Betul. Jadi mungkar nakir itu misalnya Nabi Muhammad, dia tidak nyebut itu Nabi. Mataqulu fi hadzal rajul. Jadi enggak mataqulu fi hadzal. Yang diajarkan Mudin itu formalitas standar mungkin kompilasi hukum Islam apa itu. Sebetulnya enggak tahu saya. Kalau di Bukhari di Muslim, malaikat mungkar nakir tanya gini, mataqulu fi hadzal rajul. Bagaimana komentar kamu tentang hadzal rajul? Bukan Nabi ngitanya. Lelaki itu siapa? Padahal maksudnya lelaki itu adalah Rasulullah SAW. Tapi supaya pertanyaannya lebih sulit, coba kamu komentar lelaki itu siapa? Terus di situ di Bukhari diterangkan fa'amal munafik, fa'amal murtab, orang munafik atau murtab, orang yang ragu. Terus dia komentar, kata orang-orang sini dia nabi, makanya saya ikut-ikutan bilang dia. Itu didefinisikan, dikategorikan orang munafik. Kalau cara ngomong, saya dengar-dengar kata orang dia nabi ya, saya ikut-ikutan bilang dia. Wah itu diantem ya malaikat. Nah, terus kata Imam Bukhari di dalam riwayatnya, fa'amal mu'min awil mungkin, orang mukmin atau mungkin itu yang keyakinannya benar, karena rawinya syak ya biasalah dalam ilmu hadis seperti itu. Fayaqulu huwa Muhammadun ja'ana bil bayyinati wal huda fa amanna bihi wa saddaqnahu. Kata-kata bil bayyinah. Orang itu adalah Muhammad. Dia nabi yang datang ke kita bil bayyinat dengan bukti yang begitu jelas. Maknanya bayyinat wal huda dan membawa petunjuk. Misalnya begini, ini yang saya alami. Kamu boleh copy paste, boleh ngeblat pikiran saya, tapi saya tidak menjamin mungkar nakir meng-ACC karena syaratnya harus dari pikirannya sendiri. Tapi kita warai kerpean ya, loh. Misalnya begini, ini saya dan saya tanggung jawab sampai ketemu Allah. Aku roh Kanjeng Nabi nak nabi itu mergo ajaran sholat. Saya loh. Meskipun saya tentu sudah iman dengan barokahnya Quran, hadis, guru-guru kita sudah iman. Tapi aku roh nabi nak nabi tenan itu gara-gara sholat. Yaitu Nabi ngendikan as-sholatu imaduddin, sholat itu cagai aku. Coba kalau dia seorang raja, ngapain menjadikan orang dikon sujud ning pangeran, dikon rukuk, dikon happy mek pangeran. Itu satu, as-sholatu imaduddin. Terus Nabi ku mati-matian, nah ono sahabat gak sholat jamaah. Ujare Nabi sekali-kali wong tak kon ngimami santri, aku gak ngimami. Ape moro mae wong-wong sing ora sholat apa? Jamaah tak obonge mah. Itu dua. Tiga, Nabi itu ketika perang itu kondisi paling emergen, ikut tetap sholat. Bahkan Nabi saking senengnya sholat itu nak lungo, kok sholat sunat, iku ainama tawajjah dwi rohilatu, kadang madem ngetan, madem ngulon, sementing iso sholat. Terus Nabi nak muji sholat itu sundul langit, saking muji ini sundul langit, wasuilat kurrotu aini fi sholat, aku ayam nak wes sholat. Sifat ini sifat raja apa sifat orang yang dekat Allah? Itu pasti nubuah, gak mungkin orang akal sehat. Misalnya orang yang jadi presiden, kepinginnya ya suworo, kepingin jadi rojo, kepinginnya monarki anak turunnya jadi. Ini dah itu semua. Gak mungkin kalau gak nabi kok orang punya berpikir sholat gitu, paham? Jangan. Jadi gak mungkin ide sholat itu kalau gak keluar dari seorang nabi. Dan itu dibuktikan perang ya sholat, bahkan beliau mewajibkan angger wong ijo nyawane wajib. Raiso ngadeg luguh, raiso luguh, selaya-laya, raiso mengkas-mengkis lah, sholat ning atine. Pokoknya yang berbau sholat bahkan nggak ditoleransi, ditinggal sama sekali karena ini hubungan manusia dan Tuhan. Dan apa? Saya pikiran gue sederhana, orang mungkin mau pikiran gue kok gak nabi gue gak. Apa Einstein punya pikiran gitu? Isaac Newton misalnya, atau tokoh dunia Aristoteles, Plato, meskipun iso udah menemukan benda ini relatif. Ya mesti ya relatif. Misalnya manuk doro, ya rumah no, misalnya manuk apa merpati atau manuk kentilang, itu cara wong-wong rak manuk yang tidak sangar, tidak ganas. Sing ganas itu manuk apa bidu atau manuk apa lang. Mergo lang iso mangan derkuku. Iya jare derkuku lang itu ganas, tapi jare ular tetap derkuku apa? Orang itu sing manuk-manuk lemah itu empret yo ganas ngene korban. Iya ta? Lah iya, itu kan sesuatu nama pasti nisbi. Wedhus itu ora ganas dibanding macan.
Tapi jari kuman-kuman ular-ular sing urip ning turi yo ganas wedhus perkara dipangan sak. Ya sandung-undung ngene kok. Artinya apa? Insting pinter ngono iku aku ya iso maksudnya kok. Tapi Nabi ku unik idene iku salat. Terus pangeran itu buta seksi, dadi seksine Nabi ku bahkan orientasi salat iku bojo. Mulane jare kula diutang jasa Ibnu Hajar Asqalani. Kena apa Nabi bojone akeh. Wong paling cangkem elek wong wedok. Lha iku bojone Nabi ku pirang-pirang, kudune kan mangkel. Wong jenenge ana marwah akeh kudune mangkel. Tapi terus ditakoki kenangane wek Nabi ku ya salat. Jare Aisyah, di bojo ganteng Nabi ku ya repot. Aku wis turu ning ngarepe, terlentang ngono ya tetep tinggal. Bojoku dhe kenangan kowe ngono to. Artine Nabi ku gak main salat bojone sing dimaru wae ditakoki wong yo kenangane yo. Salat jare Aisyah aku wis terlentang. Bahkan kuntu bene yadehi kal janazah. Nabi pas salat aku ning ngarepe kok Aisyah wayu berarti. Nah kok bojomu kowe ra mbok terusno kan ana sebabe gitu. Nah sambut terusno sebabe apa kira? Elek judes elek melarat sebuah ngono. Iku jari Aisyah, aku terlentang kok jenazah. Nabi ngadeg, aku tak jujurno. Nabi nak sholat suwi. Engko nak aku keturun, engko nak ndekne ape sujud, fal masani biadi. Terus aku diduduk, terus sikilku tak ingker. Terus Nabi punya ruang apa? Sujud. Jadi Nabi dulu kalau mau sholat itu ya di balik yang dipakai tidur. Orang kok saiki gaya-gaya nang nggon salat ora tidur salat wae. Nabi ku masyhur salate ning nggon kasur sing dituturu, ngono kasure ora pokoke nggon mriku apa. Dadi ora gaya-gaya nang saiki kan gak usuke ono ruang salat nganti ono sawange ya wong. Enggak tau tapi ora tau. Nabi wis sederhana. Lagi-lagi kenangannya apa? Salat. Kayak penangannya istri-istri Nabi sampai do iso nirakno salate Nabi. Ummu Aiman itu tanggane Nabi duwe anak dadi cadal rupane Anas. Dolan ning gone Anas iku yo bareng dolan bar disugoi ndi jongko tak kei hadiah. Napa ya Rasulullah ayu mautiin tuhibbu an usolli ya fi di panggonan sing kowe seneng aku salat niku. Niki ya Rasulullah jare Anas kenangane aku duwe kloso sing wis rada elek tak lapi sithik terus Nabi salat di situ. Jadi kayak apa? Gue itu gak mungkin ngomong kok duit itu sholat. Iku nak gak Nabi gak mungkin maksudnya. Makanya saya direncana, nak gue jawab mungkar nakir. Hak sing kau pikiran dhewe bukti nak Muhammad itu Nabi kok diantarane. Makanya gue ngerepek oleh ya orang pokok ini. Cuma saya tidak tahu apa mungkar nakir menerima kerepean mau. Jadi lah untungnya mudin mau nerangno tes-tesane mau 5 mau apa marah buka terus kemana buka dinu kan bangun dinu kan tes sana mutin dulu belum semua turun marah buka terus waman nabi buka dinu kan buka usul terus kitab terus ikhwan bapak rata kono bapak ditakokno Ibrahim bapakmu dora kanggo ngono cek Karmen cek Karan sampeyan dadi Ibrahim ora sing anak kiai tenang wae sampeyan kon zaman abuka kon jawab Ibrahim aman nasab bapakmu ora kanggo kabeh sampeyan Gus kabeh pokoke sampeyan sampeyan jawab abuka kan Ibrahim malaikat itu lugu ora wah bodoh ini ora kok anak Parmen ngono anak-anak. Nah ini penting saya utarakan. Karena apa? Semakin lama itu orang, nah terus ini begitu ya. Saya ini kan baca kitab banyak sekali. Itu tadi saya sudah buktikan sholat sudah ada 5 mungkin. Tak teruskan. Ketika Nabi mau kabundut, sudah susah. Itu dibuka jendela. Itu Nabi masih di dalam buka jendela. Ketika melihat orang sholat itu langsung sehat. Ternyata ketika beliau sakit, orang semua di masjid tetap sholat. Masyhur kenangannya Aisyah, kenangan Sayyidah Fatimah. Fastana rawajjuh wasur rawajjuh. Nabi baru nggak sholat berdoa semua nangis bang. Ternyata aku sukses jadi Nabi, wong berdoa semua nangis bang. Padahal beliau sakit. Sudah usi barok, sudah pakai belenggu, sudah di kepalanya sudah diasbu, sudah dimasuk, sudah di. Akhirnya apa? Nabi minta, "Cung aku gandeng ben iso salat terus dipapah."
di papa itu Sayyidina Ali bin Fadl. Fadl itu saudaranya Abdul bin Abbas, Fadl bin Abbas. Terus Nabi yuhada bina rajul ini di papa Fadl ke sinten Ali. Terus kemudian ikut sholat, ikut jamaah masyhur. Terus akhirnya Abu Bakar mundur, kemudian Nabi ngimami. Lagi-lagi Nabi bunganya tuh krono sholat. Jadi semua kenangannya sahabat itu ya sholat. Karena begitu spesialnya sholat. Ini era sahabat ya, orang-orang yang rasa ini. Karena begitu spesialnya sholat, ketika Rasulullah wafat, intaqala ila rafiqil a'la. Ini dengerin betul ya, Pak. Paling tidak kita pernah punya pikiran kayak orang waras. Jadi kesuwan kayak berpikir orang waras yang ini tak tobat no. Kemudian ketika Nabi wafat, intaqala ila rafiqil a'la. Apa komentar para sahabat? Siapa khalifahnya Rasulullah? Ya orang yang disuruh Nabi sholat. Kata alasan mereka, jabatan negara itu sepele. Wong sholat sepenting itu saja. Abu Bakar sing kon dadi imam. Saya ulang lagi cara berpikir sahabat. Jabatan presiden, jabatan khalifah itu cemen. Wong urusan dunia wae. Wong urusan sepenting sholat wae sing sowan pangeran dikongkon mimpin Abu Bakar. Apa meneh tidak mau urusan dunia ben Abu Bakar. Itu ukurannya kelayakan jadi pemimpin itu juga sholat gitu Pak. Paham ya? Mulane ana kontestasi imam, paham? Tapi gak tapi Gus. Akal-akalan zaman modern itu akal-akalan iki cerita. Mulane tak koi iku zaman sahabat terus kiasno. Tapi sampean pernah dengar toh ketika sahabat milih Abu Bakar alasannya apa? Karena Abu Bakar ditunjuk ngimami sholat. Terus pikiran mereka sholat sepenting itu saja oleh Rasulullah diridakno dipimpin Abu Bakar. Dia sudah khalifah Abu Bakar. Kayak apa urgensinya sholat sampai semuanya rujukan. Terus Nabi juga ngendikan, "Sumben jong kowe nang mahsyar iku amaliyane ora pati dihisab." Pertama dihisab itu sholat. Terus sholat Allah liyane gampang. Lagi-lagi sholat yang dipuji. Tapi sekarang orang Islam modern itu kayak LSM. Jadi pikirannya itu gimana supaya orang kaum marginal itu sendiri orang supaya ke tengah. Jadi kayak pemain bal. Jadi rumus-rumus saya kayak pemain bal. Orang yang termarginalkan supaya di tengah. Terus orang-orang miskin itu bisa dibasmi. Oleh basmi piye malaikat Mikael ora kepen rezeki ning entekno. Jadi gak pikir sampai wong melarat ora sholat luwih dibela timbang wong mapan sholat. Mergo wong mapan sholat jenenge berjuwis. Nak wong ora sholat tapi melarat iku kaum pinggiran. LSM seringane bela kaum pinggiran. Padahal iso wae Allah ngukum wong ora sholat rezekine angel. Sing sering sholat diparingi barokah uripe rezekine jembar. Tapi sebagian wong-wong LSM ya ora kabeh tapi kakean sing ngene iki, paham ya. Sing sholat mapan go mobil dianggap berjuwis anti sosial. Sing ra sholat terus Allah ngukum melarat tetap dibela-bela mergo napa marji. Ngene kejogeman melok ngono niku iku wong Islam. Kejogeman iso wae dekne melarat mergo uripe boros. Di dhuwit sithik dienggo narkoba, sithik dienggo bokeng wong wedok, terus melarat. Bareng melarat, berhubung melarat tetap mbok bela mati-matian. Itu kita takoki pangeran itu piye? Lu tak hukum malah mbok bela gitu. Lah saiki akeh ora percaya takok aku, sapa wae wong paling melarat ning donya terus takoki asal usule. Kira-kira mergo Allah sing dolim apa masalah ngene? Wong merantau sing ning dalan-dalan rata-rata ya ana mutunge. Melarat ning desa isin tukaran mbek Pak D Pali terus mutung anti silatur rohim minggat sementing rawuh dulur. Lho padahal ngendikane Kanjeng Nabi paling cepet dadekno sumpeke rezeki adalah qatur rohim. Wong lungane wae niate ngaduhi dulur. Iku jenenge apa qatur? Terus dihukum mbek pangeran perantau kangelan. Tapi saya tidak nuduh semua orang seperti itu. Tapi aku yakin nggak mungkin seperti ini tanpa sebab. Itu kok bila-bila nih. Mereka kok mau dikoidah marginal berjuis, apa? Marginal. Kalau pikiran ini terus, nanti kita kayak zaman PKI kan. Saya tuh punya kenalan gus-gus banyak di Kediri, di Madiun, di mana-mana. Itu dulu PKI Madiun, PKI Kediri, PKI mana-mana di daerah sana itu. Mantel kiai, jadi kiai dianggap kayak bos berjuis. Santri yang kerja ngurmat apa
kebon, kiai ini tengok-tengok ning omah untuk setoran. Jadi nganggep kiai kok ketua geng. Mergo kiai ini ning omah tengok-tengok mulang, engko santrine ngurusi kelapane, ngurusi panenane terus disetor. Ngomongkan antarane kiai ketua geng. Terus sing dekne ku bilang kau melarat. Mergo melarat itu kangelan. Akhirnya gerakan sama rata sama rasa. Itu korban pertama PK. Mergo dekne ora ro ibadah. Dadi wong sing diparingi jembar kaya kula ini kan mulang. Terus rukin salam template, jaga kok ketua preman untuk setoran ngono ae. Yo mati yo jenenge wong bingung kabeh diprovokasi ngono iku yo. Mati. Akhirnya pertama yang dilibas PKI yo kiai, perkarane provokasine ngono iku. Yo kayak gak arek kiai, aku anak kiai putune kiai itu terus cerita. Padahal kiai-kiai ku mapan mergo barokah wa taqillah sallahu makhraja. Mesti ora ono wong takwa ora diurusi pangeran. Kulo niku yo ora pati pinter pergawe tapi yo kerupak ya pangeran. Umum yang kaji kulo yo kaji. Umum yang payu rapi yo rapi. Cara aku butuh payu untuk akeh kan cuma yo. Pokoke gampang kabeh cara film cuma iki kan njogo toleransi. Sampai wong ora payu-payu yo. Saya tuh pernah itu ngisi seminar di Madura di Bata-Bata di sana. Pondok paling besar di Madura namanya termasuk pondok paling besar itu Bata-Bata sama Gus Yofur. Itu cerita gini, Gus kalau di sini orang alim, kalau ingin nikah gampang, dikasihkan, masih dikasih uang sama calon mertua. Kalau Anda ingin, nanti pulang bisa bawa langsung. Ini Madura, negara Islam. Ya pemandunya itu bilang gitu. Waduh. Aku mau ngaku kesuwen dari kiai Jawa Tengah, kesuwen ratau roh ngono-ngono itu. Jadi saya kaget tuh, masa gitu ya? Itu ada benderanya lagi, pengiringnya. Tak tanya apa betul gitu? Oh iya betul sekali. Padahal kecerdasan Madura itu yang paling bisa ngalahkan kecerdasan Pak Habibie guyonannya. Karena kalau guyonannya Pak Habibie itu tanya, coba ukur ketinggian tiang itu, tiang bendera. Oleh orang Madura dinaikin. Ditanya, kenapa tidak kamu copot? Itu kan tiangnya kan copotan. Kenapa tidak kamu copot ukur di bawah? Oh namanya agak ketinggian Pak. Makanya guyonannya itu, ya itu guyonan. Habibie itu belum pernah debat kalah kecuali ngadu orang. Tapi di sana juga gitu guyonan. Tapi memang orang Madura itu nak guyon. Orang Madura tak tanya, memang guyonannya gitu ya betul. Memang Madura cerdas-cerdas. Jadi wong sing ra iso bayangno iku. Pikir wis beda memang. Nah, perasaan saya di sana itu kayak di Thailand karena pulaunya terpisah terus bahasanya beda. Jadi kalau orang Madura ngomong sama orang Madura kayak ada di Indonesia juga. Kayak di Thailand. Dan ini cerita supaya kamu tahu. Jadi berkah betul ya di Indonesia itu lama itu ada Madura, ada Sumatera, ada Banjar. Kalau orang Banjar lebih hebat lagi. Orang Banjar itu di mana-mana pakai bahasa Banjar. Sama seperti orang Madura, di mana-mana orang pakai Madura. Dan orang Banjar kenapa saya bilang lebih ya karena memang sebuah Banjar ya, karena Madura itu induknya kan Syekhona Khalil. Ya tentu yang kita tahu yang modern. Banjar itu punya indukan namanya Syekh Arsad siapa? Syekh Arsad bin Abdis Somad. Syekhona Khalil itu ngaji sama Syekh Nawawi Banten. Padahal Syekh Nawawi Banten masih ngaji sama Syekh Arsad bin Abdis Somad teman Banjar. Itu uniknya orang Banjar itu. Meskipun hidup di mana-mana pakai bahasa Banjar. Termasuk kiainya siapa yang di Kholi besar di Banjar itu siapa itu? Di mana? Ustadz Zainil itu? Enggak, kampungnya Ijen. Sekumpul ya. Itu ngajinya di Bangil. Kamu kira ngajinya di mana? Ngajinya di Mbah Zaini itu ngajinya di Bangil. Tapi jangan kira sama orang Jawa, enggak, sama orang Banjar. Ngajinya di Bangil. Dan kiainya ya orang Bangil, tapi beliau orang Banjar. Mucalnya ya pakai bahasa Banjar. Sehingga orang Bangil enggak bisa ngaji sama kiai itu karena ini bahasa apa itu? Jadi sudah hidup di Bangil itu tetap pakai bahasa Banjar. Kalau kita kan Islam Nusantara, jadi kayak saya itu sering dapat SMS, entah berapa sampai lupa lah jumlahnya. Gus saya ini orang Sunda, tolong ya kalau ngaji bahasa Indonesia. Kadang orang Kalimantan, orang Sulawesi. Padahal saya sebetulnya mau fanatik kayak orang
Dan jangan. Tadi wah saya tuh sering dapat SMS itu ya orang-orang apa? Biasanya youtuber itu. Gus tolong kalau kasih pakai bahasa Indonesia ini nggak sama sekali nggak paham bahasa Jawa. Ya. Ini cerita ya. Jadi saya mohon sekali ya, jadi tauhid itu kuatkan. Kalau kamu tauhidnya tidak kuat, cari ditnya. Cari apa? Ditnya. Kalau kamu melogika Allah tidak kuat, lalu sebelum Allah siapa? Kalau masih ada siapa, yaitu saja yang Allah, bukan yang lain. Pokoknya Allah harus yang paling awal. Lalu kalau kamu itu masih janggal, tetap akal kita luwih gampang nompo alam ini wujud karena sebab timbang wujud tanpa sebab. Itu jenenge dit. Paham ya? Karena lebih gak masuk akal sesuatu yang tidak ada menciptakan sesuatu yang ada. Artinya kalau kamu bilang sebelum alam ini ketiadaan, berarti ketiadaan penyebab wujudnya alam. Ya malah gendeng bareng dong. Barang ra ono kok wujud to barang sing ono. Kakek milih gedeng waras. Waras, makanya agama ini kaumi yakinun bagi wong sing waras. Nah nanti terserah kamu, nanti karena kita Fatihah apa menerima logika karpean. Nah, kalau menerima aku iso niru saya tadi, paham ya? Tapi masalahnya wong niru biasanya ra pas ya. Cek baleni nah. Pomone kok wis godo. Wah. Hanya saya tuh punya kenangan buruk sama guru SD. Guru SD nanti sowan kula. Sak kepala sekolahnya sak krun. Gara-gara kurang ajar tenan. Tapi guru SD oknum mboten banget. Mau ada ujian nasional. Ini kisah nyata, mau ada ujian. Ada guru supaya kelulusannya tinggi, ayo udah dibocorno wae. Ya ora didik. Sing guru umume jumburul guru nih ya jangan nanti kriminal bocorkan ujian itu. Nah guru yang satu ini setengah tahun mondok. Ora. Pengujiannya mau kan akhirnya dibocor Rokia, ini barang dunia kok lancar. Nara percaya tak ada gebak lu, iya gitu. Itu sosokan nih. Lah ya ujiane mungkar nakir dibocor mbek kiye-kiye ra apa-apa kok. Ya selama ini mungkar nakir harusnya tersinggung. Kan ujiannya kan dibocorkan siapa-siapa. Terakhir dibocor Mudin, paham ya? Akhirnya tak kok suwan kula. Kula pas ning gerdu pondok ning kula sinau Pak. Kok guru-guru rene kono apa? Gus, apa betul, Pak? Aku ya tentu mendukung kebijakan ora iso dibocorno. Aku yang terus mendingin iya nak ujian bukan nakir iso dibocor ya tapi ujian nasional ini kan ujian bukan nakir. Sembrono. Jadi ono utek aneh ku ono niku. Aku ya ora tau bayang ono diutak ngono ku ora tau bayang. Rohku ya jok nyata. Lan apa percaya tak ono Gus Pak. Takokan pertama ngene, apa ujian mau karena nakir takok apa Gus ngene-ngene iku dibocorke iya. Lho, dibocor tenan. Wah, mata nong. Repot. Ya tapi ora oleh Kang ya bocor ujian nasional. Kulo tetep sepakat lah ujian kok dibocor. Lah soal mungkar nakir iku legal, kan wis pokoke oleh mungkar nakir kok. Cuma saya pastikan yang ada di Bukhari itu sebetulnya yang di Udin itu tidak lengkap. Sebetulnya ada yang orang dites suruh melogika sendiri. Semua orang untuk menabikan Rasulullah itu kan punya caranya masing-masing. Dan itu menurut saya kamu harus pilih satu saja yang bil bayyinah. Karena ukurannya tetap fa'lam annahu la ilaha harus ada ilmunya. Ilmu itu adalah argumentasi ilmi. Kayak tadi misalnya kamu ditanya, kenapa kamu nyembah Allah? Paling enggak kamu bisa jawab, Allah itu pula yang saya namai asal usul aslul mawjudat, yaitu wajibil wujud. Kamu harus bisa menjawab. Wes toklah, pokoknya sementing iso. Ya. Makanya kenapa Rasulullah SAW itu nggak bisa diwaris hartanya. Umpama Nabi dunia ini iso diwaris, nanti ada kesan Nabi mengumpulkan harta itu demi anak cucunya. Jadi sekian hukumnya Nabi itu khusus. Karena biar kelihatan, ben tambah ya, tentu ben tambah kelihatan kalau beliau memang benar-benar Nabi. Nabi orang Nabi gitu mus. Satu contoh paling gampang itu sholat. Makanya Nabi kalau mau jadi sholat sampai as-sholatu imam. Coba sama lihat Nabi Ibrahim.
Nabi Ibrahim misalnya wong kepengen mapan, Cina ya kepengen mapan, PKI ya kepengen mapan, lonte nganti ngono ya kepengen mapan, copet garong nganti ngono ya kepengen mapan. Tapi Ibrahim apa ketika kepengen mapan secara finansial? Pertama doanya Pak, Robbana liyuqimus sholat. Gusti iki ben anak putu kula kiat sholat ki sukani dhuwit, piye menungso. Kuwate sholat tuh nak di dhuwit. Coba, tapi yang disebut itu sholatnya dulu, bukan sarananya. Robbana liyuqimus sholat. Lagi faj'al afidata minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Jadi wong tambah tua, kula tambah tua tambah ngalim, ya tambah waras. Jadi beda, Robbana liyuqimus sholat. Jadi bukan kok ngendikan gini, Gusti anak putu kayak duit sing akeh ben gelem sholat. Nah ngono kan materi ini nomor satu. Beliau enggak yang disebut Robbana liyuqimus sholat. Gusti anak putu kula ben kelar sholat. Tapi karena mereka menuso ben kelar sholat disukani fasilitas. Jadi ku di duit. Tapi orientasinya ya satu sholat. Kenapa? Sholat. Dan disebut Robbana liyuqimus. Itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Saya ulang lagi, kalau tidak Nabi itu tidak bisa. Paham ya? Makanya ini penting. Sehingga kenangannya sahabat sama Rasulullah itu ya sholat. Sampai sahabat ditanya, terakhir kapan kamu lihat wajahnya Nabi? Ya ketika sholat terakhir itu di Imami Abu Bakar. Aisyah ditanya Fatimah, terakhir Nabi kalimatnya apa ya? As-sholat, as-sholat. Ummati, ummati. Tapi tetap nyebut as-sholat, as-sholat. Semuanya. Lu itu kalau tidak Nabi tidak bisa seperti Donald Trump malah raiso aneh-aneh. Nah makanya sebenarnya itu zaman akhir tes-tesan sholat terus jadi karu-karuan. Oh itu kias ma'al farik gitu. Cara ilmu usul pakai kias ma'al farik. Kias tapi karu-karuan. Tes-tesan sholat ya mesti bener Mustafa lah. Sholatnya mau werem terus mau antem. Terus apa Mustafa layak presiden? Ben Indonesia bangkrut. Enggak privat gak nurukin pek. Ono laporan perbankan ono komane bulat. Nanti matematika pokoknya laporan kok ono koma. Bulat. Padahal koma ning bank iso triliunan. Tapi agar koma bulat no ya. Anjen santri wis biasa misale badi 900.000. Mbok badi 1.200 ya. Saya umur pokoke bangsa koma wis apa kan. Angel bulat. Serepot. Mun kula terusno. Qala syair Abu Nuwas. Dawa sapa syair rupane Abu Nuwas bidominun iklan domenon wal bilwawi kan arif. Jadi asli ejaane Abu Nuwas, tapi ning Jawa dadi Abu sinten? Apa ya wong Jawa tukang ngeleh jeneng wis kunane ngono biasa. Lah iya, bisa ono wali alim senengane ngarang kitab jenenge Mbah Sato. Sapa kan? Mbah Sato sing ngarangi Anatul Talibin. Ning daerahku ono wali jenenge jare Mbah Seto. Waduh, madane. Sato dadi Seto. Saya Abai Sunan Ampel di Ibrahim As-Samarqandi. Jadi Asmoro, ono Asmoro Barakukon. Nah, wong Yogyakarta itu bener syahadat itu diwarisi Sunan Kalijaga syahadat. Menculat jadi syahadat. Wong dadi ana wong Jawa ngeleh jenenge rasa kaget paham. Punane kuno tukang apa? Ngeleh jeneng. Syahadat dadi sekatan wis Maulid jadi mulutan. Ya, tapi ya apa? Ija ono sisa-sisa nopo. Ane sampai ono sing mitosno apa wayang lho. Jare Semar Samir nak. Apa? Cita iku togo ya. Togo ku togo terus sing cita sing apik Petro yo. Petro lho do iso ngono. Berarti kene Nusantara tenan. Jadi Sogan Firqa 73 ketambahan 1 74 Islam no? Nah mesti dora terima ndak ya itu ahli sunnah ya itu ya ahli sunnah wae orang sama tapi serama masalah jeneng wae cara kula wis santai wae kula sering takut ya Gus apa ada setuju Islam Nusantara setuju wae ini kan berarti ada idealis aku nimu kok aku wong sampean sing ngitung jawabanku ya pangeran ra kowe wae. Wis setuju ra penting, sampean pangeran maklumi to ora. Gue ya aneh-aneh wae. Ngono kok takokno, urusane pangeran kok takok. Qala syair Abu Nuwas. Maca Abu Nuwas Abu Nuwas ya. Ben Indonesia no. Bener-bener.
Bidominun wal wawi ismu di jenenge Abu Nuwas Al Hasan bin Hani. Wa sababu talqibi utawi sebab dilakopnone Abu Nuwas di Abi Nuwas lan Abu Nuwas iku ngene kan ana iku lahu kedhi Abu Nuwas apa dawa banane duweni triji tanu sani kang obah-obah terus. Dadi senengane iku ngobah-ngobahno trijine. Kowe cara bahasa Arab iku obah iku maknane nawas ayat tata harfan itu obah terus ala ati yang atase pundak Abu Nuwas. Ngucape ngene Bahri Tawil. Dzunubi in fakartu fiha katsiratun wa rahmatu rabbi min dunubi awsal. Dzunubi utai pira-pira dosa ingsun in fakartu lamun mikir ingsun fi ing dalam dunub iku katsiratun akeh. La wa rahmatu rabbi utai rahmate pangeran ingsun min dunubi sange pira-pira dosa ingsun iku awsal luwih jembar. Dosaku ki kula akoni kathah Gusti tapi rahmate jenengan luwih jembar. Wa ma toma ilan ora ana te toma ingsun fi sholihin ing dalem ngamal saleh. In amil tu umpama lamun ngamal ingsun ing saleh. Kula toma manane arep-arep. Kula arep-arep rahmate jenengan itu bukan karena kesolehan amal saya. Itu tidak cukup. Kesalehan amal kita itu tidak cukup untuk mendapatkan rahmatnya Allah. Karena pasti terbatas. Soleh kita pasti apa terbatas. Walakinani tetapi ini utai saat temen ingsun fi rahmatillah itu rahmati Allah. Iku atma iku toma sapa ingsun to berharap sapa ingsun. Jadi intinya arep-arep rahmati Allah mergo jembare rahmati Allah, bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos atau sesuai kriteria sholat? Tapi nak rahmati Allah mesti jembar. Dua te Allah iku Allah maula yatuh bendoro ingsun. Allah dikang gua kang telati ku khaliqi zat sing nyiptano ingsun. Kulo niku sajane ben ngaji sause tanggal 20, tapi tanggal 24 itu sing rabi niku pernah guru mantu. Santri kula pas niku nggih rabi terus. Wah, pokoke kakek wong rabi juga buka musim nopo. Dina iku orang telu sing terkait kula niku. Kabeh nganggep kula niku lakon ana sing kon ngakatno, ana sing kon ndongakno mbah. Srepet. Aku meninggal nggih. Maksudnya repot ku rabi iso bareng-bareng mari kiyaine padha. Dadi oleh nggih tanggal iku dina iku tak cara tak tekani gene ono 7 piro sing kawasan kuthok. Tak takoni kok padha piye jare mergo hitungan Jawane kan. Padha wae. Ini Nusantara meneh. Dadi wong Jawa iku wis ana hitungane. Wa ta apa mulaya do bendera ingsun aladi. Rupane dat wa kang teladi khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa inni lan satu ingsun laku maring apa wa abdun iku kawula. Ukiru kang ngakoni sapa ingsun wa akhdau lan tunduk sapa ingsun. Fa iya ku mongko lamun ana apa hufranun sifat nyepuro ya fadzalika mongko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa intakun namun ana apa al-ukhra sing liya ora disepuro fama mongko apa. Fama mongko te apa ana yang ingsun ku asna iso gawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepuro pangeran terus aku iso apa? Ya kalau cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini ruang tenan. Meskipun cerita itu analogis, artinya analogis itu kias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Ditakoi pangeran, kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Kaget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah surga itu selawas-selawas. Ya jarimu aku yang mlebu swarga mergo ngamalmu. Nek mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun ya swargamu 80 tahun. Sing iso selawase rahmatku nek ngamalmu ora cukup. Ngamalmu 80 tahun surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Terus jare Pak Cai ku, nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan jare pengen harus kliwat gak situ. Nah ini makanya kita harus yakin bus warga itu mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji bareng ana muni ngono bus warga fadhole Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iki ngene paham. Maksude ora ngono. Ngamal iku bukti ikrar. Misalnya kita sujud salat, iku bukti ikrar nek Allah iku pengeran. Paham nggih? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah karena ikrar itu kebutuhan, ikrar itu kebutuhan. Saiki tak bedhei. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah hanya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka itu.
Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran hakiki. Memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga itu hanya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita takut ingin mus 2 tambah 1 2, nak jawab 4 mus tetap rata ke ipopo. Terus Mustafa berhubung kapitalis, tak jawab 5 timbang rantok apa-apa. Lha iku stres orang. Enggak jawab stres orang. Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Malahnya Allah ginate duka, masyhur ning hadis qudsi. Ilam akun akhluku laulam akhluk apa hadis. Laulam akhluk jannatan wala naron alam akun ahlan an utoa. Dadi Allah kadang ya cara manusa ngenes. Laulam akun umpama ora ana sapa ingsun laulam akhluk umpama aku ora gawe swarga neraka apa kowe terus sida nyembah aku. Mergo roh kelakuane wong nyembah pangerane mergo demi mlebu. Mulane pangeran takok umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ora sida nyembah aku. Mboten situ Gusti, lah gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku kok aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat tak kon nyekeli sing ngene iki lho. Kula nak malaikat Ridwan iku gampang, penting kenal malaikat. Dekne gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang wis ning area aman apa? Area. Jadi misalnya kita bedai Mas ya, 2 tambah 2 berapa? 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik, sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan nggak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4, ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun nggak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiai swarga cek ora tetap Allah itu pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, "Cum, misalnya aku ora gawe swarga terus kira nyembah aku." Kok jawab iya, wah. Celek tenan lho. Mulane cara pangeran, mulane ngaji Quran sing tetep minimal kados 10. Mulane Allah ngitopi ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cung kowe iku sing penting berstatus hamba se. Ning dinggon jenenge hamba pokoke dikongkon nurut se. Lagi wadkhuli jannah. Tapi status kehambaan kita ini tidak ada. Kita semua itu angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose aja hitung-hitungan. Misalnya Ruhin nganggep aku sekiai ini, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Misalnya Ruhin tak kongkon di Jakarta, ini Jakarta iki tiket iki. Opahe piro Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ora pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allah la syari Allah. Allah ora nimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu ubudiyah. Mulane fadkhuli fi ibadi. Lha iku maca Quran tenan. Lagi wadkhuli jannah. Saiki ora wong sembrono. Mulane kula nu kadang muangkel bang. Insyaallah ya Allah muga waras. Mulane latih ikhlas uji lah. Dan kalau sampai ngelatih ikhlas itu termasuk kalau kiai rasa seneng disowani karena tadi sekali saya nerima sowanan nanti yang sowan itu enggak ketemu aku gak nyaman. Aku mau ngaji orang ketemu Gus Ba agak marah. Akhirnya kamu enggak karena ilmu demi ketemu saya. Saya juga gitu, mungkin sama manusia nak ditamoni wong happy, raine ganteng, ceria, tamoni Mustafa sumpah, kok salahno pangeran. Iki Umi Maktum kok kayak gremeng kan. Ana menisan ngene kan saman. Arep-arepmu aku mulang ikhlas, kowe ngaji ikhlas, sembuh kok totalan. Engko syukurane nang swarga ora hataman. Paham kan gak usah bayar dadi luwih gampang. Cara Salman Al-Farisi ngono, Salman Al-Farisi bar buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar-besaran dari Salman congkok itu syukurane nek ning swarga. In dakhaltul jannah fa ana karim wa in dakhaltun nar fa ana laim. Wah aku nang swarga berarti wong terhormat. Kok syukuran jeng kowe tak undang. Ya enak lah gratis urus swarga. Tapi aku direncana engko syukuran ning swarga. Tak undang kok, yakin tak undang. Tapi nek ora ketemu awas. Ora ketemu di mana kamu? Apa ora usah syukuran, mari ketara nek sira ketemu. Saya kapan-kapan syukur ada, Rugen itu usul, karena hatam jalan beli sapi jadi Rugen itu kan. Tapi dia ni singgon masak, uang ratusan kafe terus dikana denen lah. Ya jadi latih ilmu itu berdasar hakikat, malahnya pangeran nak nyifati dati itu hak
Napa qala fal haqqu wal haqqo aqul. Jadi 2 tambah 2 4 itu barang hak. Barang hak ora ono hubungane mbek servis sosial. Jadi 1 tambah 1 ya 2, contoh hadiah atau hadiah ya 2. Kemudian yang bertanya ini punya kebaikan kamu dikasih hadiah, tapi ini enggak mengikat, enggak ada hubungannya. Tetap 1 tambah 1 itu 2. Coba mendingan 1 tambah 1. Jangan kayak nopo. Nara boka ipopo tak jam 15. Misalnya pangeran ngono, "Cung kowe nyembah aku, ya aku pangeran." Lah cek nopo Gusti? Ya ora tak kayak ipopo, ora usah Gusti. Atau nyembah Firaun sing ngekeki dhuwit. Oh, celaka. Mulane ojo geman sithik-sithik materi, ojo geman milih presiden materi, milih bupati materi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi sok mben barokah bumi dicabut, nak wong wis bahaya imaman la yubayihu illa lidun ya ambiat imam ya faktore mate. Iku sok mben barokatul ardi dicabut. Lah saiki wis ngono. Mulane Indonesia jare kaya raya urip ora karu-karuan. Wis barokatul ardi milih RT, milih ketua opo wae duit. Saya karek milih ulama sing rung duwe, mulane rasa diterusno, paham. Ya mergo iki ana kompetisi fair nang ulama. Germatane kita bener, nerangane enak cek payu. Sebenarnya kompetisine dhuwit pisan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane sampean barokatul ardi ku sak. Nah saiki ora somben nabi, ngendikan somben kan nabi. Saiki wis entek sombene, paham. Ya saiki ku keadaane wis ngono kok cek waca somben bang rasa iki. Somben diwaca zaman Kanjeng Nabi. Saiki yo wis apa dhisik-dhisik. Wis suwi wae. Wis suwi saiki. Bocah ora waras. Ane Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu qol. Mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yufiko. Niki di maca dungane Kanjeng Nabi. Mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yukifa. Yen to ora ngandhekno sapa Allah, ora ngandhekno ing man sapa Allah apa. Ala qabihi amalihi ing atase ndeke amal-amale wong. Wala yansura lan orang gelar sapa Allah lagu maring man diwanan ing buku. Jadi wong sing kepengin ora dipermalukan Allah di depan umum untuk membaca buku-buku kejelekannya dia. Jadi gak dipertontonkan kejelekannya. Ifal yat mongko donga sapa wong biada doa lan ikhlas donga. Iki dawuh Kanjeng Nabi fidu burikul salaten ing dalem saben-saben bar napa salat. Wa te hada doa iku ngene. Allahumma do'wani nate kula sukanon. Soal redaksinya beda-beda. Kalau riwayat ini begini, tapi mau podo sing nate riyen kula ulangno jenengan. Allahumma do'wa inna maghfirataka. Kalau dulu di kitab Hayatus Sobah kan langsung maghfiratuka nggih. Ini wonten innane tapi mboten napa-napa. Inna maghfirataka satune sepuranane jenengan iku arjalu ka arep-arep min amali dibanding amal ingsun. Jadi kita berharap rahmatnya Allah itu karena jembare rahmati Allah, bukan melulu mengandalkan amal. Intinya jumlah maghfirah Allah itu lebih menjadi harapan kita karena maghfirah Allah tidak terbatas. Wa inna rahmataka lan satana rahmati panjenengan awsaul wis jembar mindam ditimbang dosa ingsun. Allahumma do wa ilam akun namun ora ana sapa ingsun iku ahlan iku layak an ablugha ing yen to nyampe ingsun. Ingsun nyampe rahmataka ing rahmati panjenengan. Jika saya tidak layak untuk sampai ke rahmatmu ya Allah, farahmatuka mongko te rahmat panjenengan ku ahlun iku layak antabluho yen to tumeka apa rahmat ni ingsun. Jika saya dengan kapasitas saya tidak layak mendapat rahmat engkau, maka rahmat engkau tetap layak mendapatkan saya. Niku nyata iki kula ngrasakno. Ane kula suwun wis sing seneng kula ndonga yo sering-sering banget. Imane dijogo. Ndonga iku kadang-kadang wae imane dijogo. Kita entuk rahmati Allah zaman urung ndonga. Untuk amane Allah ya zaman sedurunge donga. Untuk kabeh fasilitas tauhid ya zaman urung ngaji. Iku nunjukno kabeh iku minal. Saiki sampean tak bedhei, rungokno tenan. Kaya kula mulai cilik kan urip. Umume cah cilik kan ya dolanan nek keran, kadang golek manuk, golek pitik. Pokoke yo seneng. Paham ya napa? Seneng banget jenenge cah cilik. Main apa saja seneng. Padahal pas iku yo ora kenal pangeran, yo ora ndonga yo seneng. Bareng wis tuwek ape seneng wae kok cek repot kudu duwe dhuwit, duwe bojo nriman, kudu duwe tangga sing apian, cek kakean cangkeme zaman rung roh apa ya wis iso. Nak ngono seneng iku peparinge. Paham ya? Saiki ana wong nyun sewu misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng dadi lonte umur 20 tahun pertama entuk rezeki iku mergo dibokeng regane 1 juta.
Hari kedua dibopeng regane 500.000. Terus muni ngene kan. Lah nek aku ora dadi lonte mangan kondi. Lah kenane umur 20 tahun rong dadi lonte ya iso mangan. Mulane transaksi sekarang tuh goblok. Mulane kok jugeman dadi PNS tambah kafir, dadi guru malah dadi kafir. Kowe bareng dadi pedagang malah kafir. Ora kok kafir dadi ora mukmin mboten kan niku wae. Zaman urung dagang ya tahu seneng. Zaman rong PNS ya tahu seneng. Zaman rong dadi mubalek ya tahu seneng. Lu bareng wis dadi mubalek larise pedak mulut terus nara mulut disumpek kabeh. Niku apa-apaan rahmate Allah zaman kita orang jaluk ya wis dikai. Mulane kula nu mboten kula nyuwun sewu ketika saya sekarang ngaji di Jogja dan yang ngaji banyak itu tidak lebih senang. Karena dulu ketika saya orang kenal sampean ya seneng, aku zaman ngontrak melarat tuh ya seneng. Mergo aku sampai pangeran. Sering sholat, sering dhewean ning kamar ora ono sing ganggu. Malah aja kenal kowe iki rada masalah. Buka butuh gaji mbok paham ora ya ora. Kowe entuk ganjaran wong golek ilmu. Kula nate diomongi santri ya rada kader, santri sarang tapi kanca kula. Gus jenengan mbek kula ganjarane kata kula kok iso. Hadise wong golek ilmu iku mlebu swarga, sampean ra golek wis entuk. Wah, semane tenan. Dadi hadis iku kanggo kita sing golek, sampean ra mlebu hadis wis entuk. Wah, sembrono juga. Lah kok ape bantah ra iso nyenteke sapa sing golek ilmu digampangno mlebu swarga. Iku sing golek lho ora sing entuk. Sembrono aja. Ya ora tok kalih kok riyen zaman kula teng sarang sering wakil kula. Nganti saiki wis dadi kiai. Barang dadi kiai, ya wah kula pancet ya kalah kok jenengan jare cangkem wae. Dene ora tok ora kajar dadi kiai ora kajar. Nah, dene ora pati seneng mulang, nanti diomongi masyarakat. Pak Yai jenengan kok ora seneng mulang, ilmune akeh ora mulang. Terus piye ki nyalahno aku? Nggih nyalahno jenengan. Aku wis tau golek ilmu. Dadi dosaku wis ilang, mergo wis golek ilmu. Aku wis ora golek ilmu nyalahno kiai. Wadi aku kuat nih bang. Ngan saya ke pawancet sawan teh. Seragaru-garu. Kalau nanti itu menjadi, dia ni alasannya ngono. Dia ni jarak. Aku banyak dah kepingin untuk ilmu. Mereka nak engkau kecekal, itu jenis gak boleh. Jadi dia jarak dia orang tua ilmu cari jarak ben. Apa kau madal pemono? Tinggal terus orang perlu apa? Kecekal ben lebih hadis sopo sing golek ilmu. Kan rano hadis sing nyekel. Lah kiai kan wis nyekel kan wis iso. Yo hadisku rai iku le dol lah. Hadisku malah ulama warasatul anbiya. Lho piye Gus kok adu hadis? Lah kowe ngadu. Kalau baleni malih. Jangan sampai kita ini menjadi kafir. Kafir lughat tentu bukan kafir tidak mukmin, enggak kafir apa? Lughat. Kafir lughat itu kala in sakartum la zidanakum wala in kafartum. Coba misalnya gini. Misalnya saya orang kaya karena pedagang. Kemudian setelah kaya saya bilang gini, wah saiki seneng duitku akeh karyawanku akeh. Dia berarti menafikan puluhan tahun yang dekne seneng mau terima diutangi wong 10.000. Yang dekne seneng perkara dikei harapan konco. Yang dekne seneng terima untuk kontrakan murah. Kita ini puluhan tahun punya kisah seneng dengan hal-hal yang kecil. Karena Allah punya kemampuan seperti itu. Bareng mapan kok mudine seneng perkara mapan itu kan kurang ajar tenan. Dia menafikan nikmati Allah 20 tahun yang lalu. Coba zaman ke SMA. Mungkin digratisi uang numpak sepeda motor gak ditobal wis ana ora karuan. Mergo selisih duit 2.000. Ke latihan dadi kiai, bojo ngamuk terus. Salame template tonggo 20.000 seneng ora karuan. Bareng dadi mubalek kena narip. Mergo kebutuhan tinggi. Wah, aku tetep engkar nganti mati tak lawan nganti ngarepe pangeran tak lawan sebenarnya. Kelakuan kok ngono. Oh tak lawan. Kowe aja sing lawan gak imbang, aku sing lawan. Anu kelakuan. Loh saya sampai sekarang ini saya ada sombong. Saya sampai sekarang itu biasa. Anak saya mulai yang baru, yang kedua, yang ketiga. Itu biasa sampai sekarang butuh sesuatu yang di atas 200.000. Sampai sekarang mesti bilang, Pak kalau setelah saya di Bapak kalau setelah dari Jogja saya belikan ini. Sampai anak saya yang paling kecil begitu. Karena nggak pernah keluarga saya mendewa-dewakan materi. Jadi biasa keinginan tertunda itu ya. Padahal tanpa saya kerja pun saya mampu. Tapi memang tak tradisikan seperti itu.
Aku roh anak-anakku cilik dolanan nekeran, udan dudusan semeneng aku nangis. Mergo Allah di sifat sing abadi wa annahu wa adhaka wa abka. Allah sing maringi kowe iku iso guyu lan maringi kowe iso. Cah cilik-cilik dolanan udan-udanan semeneng. Puluhan tahun mereka seneng hal-hal yang kecil dan Allah mampu memenes anak yang melarat-melarat di semeneng dolanan. Lali nak wong tuane. Bocah ABG wae era karuan lali nak wong tuane dadi TKW. Coba saking pintere pengiran memenet senenge kawulane. Bareng tua-tua lali syaratnya seneng balik kondang, syaratnya seneng PNS untuk sertifikasi, syaratnya seneng dadi wali sing swanane akeh. Lu apa-apaan? Seneng ora usah syarat, pokoknya anggere pengiran ngrasakno rahmat iku seneng wa annahu athaka wa abga. Lan kula mboten nate wah kampungan buang. Aku nang bis warga tak protes wong, yakin. Lan aku direncana kenal malaikat-malaikat, mesti takon nyurtir sing mentale ngono. Kampungan banget. Coba ya tadi ana wong nyuwun sewu lho, misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng roh rasane iso mangan mergo dhuwit kok hasil lonte terus muni. Nah aku ora dadi lonte mangan opo? Lah 20 tahun yang lalu sebelum jadi lonte apa dia ada makan? Paham ya? Apa dia ada senang? Copet juga begitu, maling juga gitu. Sebelum dia jadi copet apa tidak pernah punya uang, apa tidak pernah senang? Kan sebenarnya pernah senang. Di dunia soleh juga gitu. Di dunia soleh sudah saya puji. Sebelum jadi mubalik apa tidak pernah senang? Sebelum jadi ustadz apa tidak pernah senang? Sebelum jadi hafid apa tidak pernah? Kayak aku sebelumnya kenal sampean kabeh apa ora seneng zaman ini yo mlarat yo seneng ae. Urip pangeran damai ora ono sing ganggu. Yo seneng ae. Saiki yo seneng mergo ketanan yo seneng ae lah terus seneng. Nggo rame-rame napa. Lah iya latih urip iku fathuli fi ibadi. Lah mulane kecoben mati yo ngono. Gusti ketika saya hidup iya gak tahu caranya kenapa saya hidup. Kowe saiki roh, kenapa kamu hidup? Kamu ndak ikut noto paru-paru, ndak ikut noto jantung, ndak ikut noto oksigen. Tahu-tahu hidup. Berarti hakikat kita hidup tuh tahu caranya ndak? Ndak tahu, tahu-tahu hidup. Lah kalau begitu kenapa kamu mati takut? Aku nek seneng lemah terus carane urip piye? Zaman kowe urip lah ora roh carane. Berarti ya ngene Gusti mati nggih pun zaman urip kula ora roh carane urip mengke mati ya ora roh meneh. Cuma kula tetep roh nek ana ka ala kulli syai'in qadir. Nah iku kawula tenan iku fathuli fi ibadi wa dkhuli jannah. Saiki ora logika. Menurut logika mbahmu. Ya tobat yo. Ya tobat yo. Nggih, nggih wis pokoke. Tapi wis keren muni jawab nggih wis keren. Ya, semoga jika amal saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Ya, aku mau. Misalnya kepengen seneng atau pikirannya wong ngenteni di duwe, ngenteni dadi pegawai negeri, dadi kiai top, dadi mubalik kondang, ora usah ngono. Nek kowe kepengen seneng, Allah duwe carane nyenengno kita tanpa itu semua. Mergo Allah di sifat apa wa annahu wa adhaka wa abka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih sudah menonton, semoga bermanfaat dan barokah. Terus dukung channel ini dengan subscribe, like, dan share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.